Inzoka bimwe mu binyamaswa duturanye tubana buri munsi, bikaturya rimwe na rimwe natwe tukabirya. Ikaze mu kiganiro isi dutuye, njye ndi Abu Dhabi, iyi ni Habineza TV. Reka duhere ku mugabane w'Uburayi. Ahazwi nko mu gihugu cya Brazil mu ishyamba ryitwa Amazone, niho haba inzoka nini ya mbere ku isi, inzoka nini kuruta izindi zose. Inzoka igaragara muri Brazil muri iryo shyamba ry'Amazone yitwa Anaconda. Umuhanga mu binyabuzima Frank Voynich, biologist, agaragaza ko iyi nzoka ifite uburebure bungana na metero 6 na santimetero 300, nayo ikaba ipimwa ibiro 200. Dore igihe yari ari mu bushakashatsi. Uyu mugabo avuga ko atari iyi nzoka gusa, ahubwo hari indi yitwa Green Anaconda, nayo izi nzoka zose zikaba zizwiho kugira ubukana cyane. Ni mu gihe abandi bashakashatsi bavuga ko mu Amazone habamo inzoka ifite metero 7.5, ikaba ipimwa ibiro 500. Reka twerekeze ku mugabane wa Aziya. Inzoka nini igaragara ku mugabane wa Aziya bayita Reticulated python. Iyo nzoka ikaba ari ndende, ifite uburebure buri hagati ya metero 1 na santimetero 50, cyangwa se metero 6 na santimetero 500. Mu gihe iyi nzoka ifite uburemere buri hagati y'ikiro kimwe n'ibiro 75 bagenekereje. Reka twerekeze ku mugabane wa Afurika. Inzoka nini ku mugabane wa Afurika yitwa African rock python. Iyo nzoka ikaba igaragara mu gihugu cya South Africa cyangwa se Afurika y'Epfo. Dore zimwe muri izo nzoka za African rock python. Izi nzoka zose zizwiho kugira ubumara bukabije aribwo bita venom, aribwo bumara bw'inzoka. Reka tugane ku nzoka noneho zitagira ubumara, non venomous snakes. Izi zitagira ubumara ni zo Abanyarwanda bakunze kwita insharwatsi. Dore uko izo nzoka zibayeho mu buzima bwazo bwa buri munsi. Reka tugaruke ku buri bwoko bw'inzoka n'agace iherereyemo. Iyi ngiyi iherereye muri New Mexico. Iyi nzoka yo iherereye muri California. Iyi nzoka yo iherereye muri Amerika. Naho iyi nzoka yo niyo nzoka iryana nabi kurusha izindi ku isi. Turabashimiye. Inzoka ziri muri bimwe mu binyabuzima bigize isi. Akamaro kazo to maintain balance of ecosystem, ni ukuvuga kugereranya cyangwa se iringaniza ry'ibinyabuzima ku isi kugira ngo
inyamaswa zidakomeza kwiyongera. Murakoze, tuzahure mu kiganiro cy'ubutaha, wowe kora subscribe, like, share na comment.